So now, when una see girl wey fine, wey una no fit toast, una go gather money, go buy alcohol, come go pay for hotel room, come invite the girl come, say una dey do house party, so that when the girl don drink high, una go begin come go touch place wey no good. Una go go begin dey do bad thing. Una go dey do bad thing. Una go dey do bad thing. And e go dey sweet una. I no get problem. I no get any issue with it. But my own, wetin I wan try talk now. Get one guy wey come pass for my street yesterday night, wey my neighbor call am Oracle. I come ask my neighbor, I say, "Ah, this young guy na juju, na chief priest him be, him na juju man?" My guy come say, "No, no, no, no." I say, "Wetin happen wey you come call am Oracle?" That my neighbor come talk say na him dey officiate house party. Bro, I believe say you dey watch this video now. See that my neighbor wey just dey pack him so, wey dey, that very one wey just pack him. No try am o. No try am. As you see so, my eye dey there. I just dey wait make small money enter my hand, make I carry go buy shawarma, come give that girl. Make me and she start one or two. No be like say I no know wetin I suppose do. Na just say money wey I dey expect never enter. My eye dey there. So this one wey you dey pass for my street, wey on a normal I no dey see you pass. No try am o. No even try am. No plan am. No even plan am. Because if you try am, I go burst in house party. I go chook chook wetin no good. I go do wetin una no go like. I know how long wey that girl dey come fetch water for my house. Na just say money no dey, na im make e be like say I no know wetin I suppose do. Get small money wey I dey expect, wey be say this week that money fit enter, make I just carry start one or two with that babe. If you like yourself, make e be say you just wan pass for my street o. No try am. If you try am, you no go like wetin I go do, bro.